Shal kisah sekang wati nokbar pai nai. Atulis koromsara amsani lukuroni nok nokong bai thang bai bani. O nok nokong bai ma bai no boroni tong thai sa thai bebang no kama bai kha boroni aji thai aji mungrok. Abagai tabok amsani rung nok rogono tongui tonglai ma tong jabo. O nok nokong dera nai rok. Tei boroni samung nung mu bahai no gereja kha. Hain bagai amsani no MLA poldang su borno sharborong no thangai nai. Samung nung mu bagai tongo. Abai ke no tini bahai no hai. Atulis koromsara amsai ono korungba thayo no bo thangai borong no bagai phungni chamung nei bagai roi kabukha tei o chamung no mane nei lukorok belai no khatongjak tei khasrangjak nei khnai sai khana rakha borok kaisa je bakjanai tongmani jotono borok hisab khayo o jaga klangai thanga borok no baglai sinai jeng hangke komuni jaga thangnai nei tabuk komuni jaga bo relief camp tongo hingga o jaga ni thangnai sinai jeng komuni jaga thangai haino hai bangnani bagai o jaga bo mane khunui tubi phejak jeng aro bagai sinai norok o jaga busuk family rok tong o jaga de family 38 ta